khoj ab thiab hej phum sib txawv li cas, thiab nws txawv qhov twg es zoo nkaus li nws twb zoo ib yam xwb, zoo nkaus li koj a thib npais nws twb sib khwj xwb ne. Ces kuv yuav los muab ua daim video ntawm no qhia rau sawv daws tias khoj ab thiab hej phum nws sib txawv li cas na. Kuv xav kom nej sawv daws ntsia yam no, kuv yuav tham khoj ab ua ntej na yom. Khoj ab mas peb nyom tawm hauv peb tus kheej tuaj. Khoj ab mas peb nyom tawm peb tus kheej tuaj tias peb tsis keej, peb tsis paub, peb tsis txawj, peb tsis muaj sij hawm, kuv khav tod khav tid na. Mas khoj ab mas yus nyom tawm hauv yus tus kheej tuaj tias kuv nim khav tod khav tid, qhov tseeb tiag mas yus nyob xwb, yus nyob xwb tab sis mas es txaj txaj muag, tsis keej, tsis paub, tsis txawj, es kuv tseem khav tod na, kuv tseem khav tid na, kuv tseem tshua ua daim movie tsis tau saib na. Mas khoj ab mas peb nyom tawm hauv peb tus kheej tuaj xwb os. Khoj ab peb nyom tawm peb tus kheej tuaj. Khoj ab ces nws yog koj ntshai xwb koj thiaj li muaj khoj ab os. Koj tias ib ntshai tsam ua tsis tau, ntshai tsam txaj muag ne, kuv twb tsis zoo nraug ne, kuv twb tsis zoo nkauj ne, kuv yuav ua li cas ua tau mas. Khoj ab ces yog koj nyom tawm hauv koj tus kheej tuaj na. Kuv kuj tsis paub a thib npais li cas kom koj nkag siab tshaj no thiab, tiam sis kuv xav kom koj nkag siab hais tias yog koj nyom tawm hauv koj tus kheej tuaj hais tias koj tsis muaj sij hawm li, koj khav tod khav tid, koj tshuav pem tshuav nrad, kuv ua liaj teb xwb xyov kuv ua puas tau, kuv nyob pem roob xwb xyov kuv ua puas laib, kuv tsis tau kawm ntawv tiav tid, tsis tau kawm ntawv tiav nrad xyov kuv ua puas tau na. Mas khoj ab mas zoo li koj nyom tawm hauv koj tus kheej tuaj xwb. Yog li ntawd hej phum ne, hej phum yog koj nyom sab nraud los nti, koj nyom sab nraud los nti, nyom sab nraud los nti li cas? Zoo li hnub no koj yuav mus ua lag ua luam lawm tias, es los ua lag ua luam mas, los ua yam no mas ntxim yam no yuav tau noj lauj, es kuv twb pom tus tod na. Nws nyom cov sab nraud, nws tsis nyom nws tus kheej zoo yam li khoj ab tias kuv tsis keej kuv tsis txawj, nws tsis nyom li ntawd, tiam sis nws nyom tus sab nraud los tias, es koj saib tus tod mas, tus tod nws twb ua tau ne no ces koj tsis sib teb kiag rau nws, koj sim nyom kiag hej phum los rau nws tias, es tus tod ua tau vim tus tod keej ne, tus tod ua tau vim tus tod paub ne, tus tod ua tau vim tus tod txawj ne, tus tod ua tau vim tus tod muaj kev nkag siab ne, tus tod ua tau vim nws zoo nkauj ne, tus tod ua tau vim nws zoo nraug ne, tus pem ua laib vim tias nws muaj nyiaj tsheej ub npaum no ne, nws thiaj li ua laib ne. Ces koj sim sim nyom kiag hej phum ntxiv tias, kuv twb pom tus nrad, tus tod tus tid, nws twb ua tsis tau thiab ne, nws daj daj tuag yam kuv nws twb ua tsis tau ne, nws txom nyem yam kuv nws twb ua tsis tau ne, thaab nws kawm ntawv siab tshaj kuv nws twb ua tsis laib, nws muaj nyiaj tshaj kuv nws twb ua tsis tau. Koj twb tsis tau nqis tes ua li, tiam sis mas koj twb tias, es tus tod kuv twb pom tus tod ua tsis tau lawm. Mas kuv xav kom nej nkag siab tias khoj ab mas yog koj nyom tawm hauv koj tus kheej tuaj tias kuv tsis txawj tsis keej tsis paub, kuv nim tsis muaj sij hawm li, khav tod khav tid. Tiam sis hej phum ces yog koj nyom sab nraud los tias koj nyom lwm tus na, zoo li koj nyom lwm tus tias, es nws txawj, nws ua tau vim nws keej ne, nws ua tau vim nws txawj ne, kuv tsis keej kuv tsis txawj kuv tsis paub kuv thiaj ua tsis tau ne, mas nws ua tau vim nws keej ne no mas. Kuv xav kom nej nkag siab li no, kuv kuj tsis txawj a thib npais kom nws tob tshaj no kom koj nkag siab thiab, tiam sis kuv xav kom koj nkag siab tias khoj ab ces yog koj nyom tawm hauv koj tus kheej tuaj, tiam sis hej phum ces yog koj nyom sab nraud los, koj nyom lwm leej lwm tus los thaiv los nti xwb mas khoj ab thiab hej phum mas nws sib txawv li no xwb. Kuv kuj tsis txawj a thib npais kom nws lwj thiab nws tob tshaj no ntxiv, tiam sis kuv kuj yuav a thib npais raws li qhov kuv nkag siab, kuv kuj a thib npais raws li qhov kuv paub xwb. Yog hais tias kuv mus tshawb fawb ho mus nrhiav tau hais tias khoj ab thiab hej phum kom nws tob tshaj qhov no ntxiv no ces kuv mam rov qab coj los qhia rau sawv daws. Ces kuv tsuas los qhia raws li qhov kuv nkag siab xwb, ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim video.